kamsham ai Hkristan kashu kasha ni a asak hkrun lam gaw, galoi mung shani shagu ahkying aten shagu hta jasan jaseng ai lam hpe galoi mung galaw ra ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shachyoi shapra jasan jaseng la na matu mungkan ga de du sa ai re. Dai re majaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam mung, shani shagu na asak hkrun lam hta san seng ai lam hpe galoi mung myit marin ra nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw nanhte hta e anga nga madat ga law. Dai ni rau sha anhte Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, tinang hkum hpe jasan jaseng mu, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Esaia laika daw kaba 52, kaji 11 hpe hti na re. Pru mu, pru mu, dai shara kaw na pru wa mu, n san n seng ai hpe hkumhkra myit, dai mare kata na pru wa mu, Yehowa a arung arai hpai ai ni e, tinang hkum hpe jasan jaseng mu. Dai ni ndai mungga hta yu shaloi, kamsham ai kashu kasha ni anhte na asak hkrun lam hta, galoi mung jasan jaseng ai ngu ai asak hkrun lam hpe nga ra ai lam hpe anhte ndai mungga hta mu lu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai kashu kasha ni a asak hkrun lam gaw, dai ni ndai mungkan kaw nna lawt ai ni re. Dai majaw, pru mu, pru mu, dai shara kaw na pru wa mu, gara shara kaw na pru na ta ngu shaloi, dai ni na ahkying aten hta, anhte a asak hkrun lam, anhte a myit masin hkumhkrang wenyi yawng mahkra gaw, Satan a ka-up ai, mungkan a ka-up ai, mungkan a agung alau kaw na anhte pru wa ra sai, lawt wa ra sai, dai ni anhte na asak hkrun lam, n san n seng ai hpe hkumhkra myit. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai, n san n seng ai alam hpa hpe mung n hkra na matu re. Jai lang na hkum tsun, hkra pyi shum hkra. Dai ni Karai Kasang a mungga hta tsun ai gaw, hkra pyi hkum hkra. N san n seng ai hpe hkum hkra myit. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte a asak hkrun lam hta, n san n seng ai hpe galaw na matu hkum tsun, hkra pyi hkum hkra. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai teng jang, matsa shabat awu asin re ai, magam bungli n san n seng ai malu masha ni hpe anhte galoi mung hkra lu na n re. Karai Kasang a mungga hta tsun ai, dai kaw na pru wa mu, n san n seng ai amu hpe hkra pyi shum hkra, hkra pyi shum hkra. Bai na hpa baw tsun na, Yehowa a arung arai hpai ai ni e, tinang hkum hpe jasan jaseng mu. Yehowa a arung arai hpai ai. Ngu mi gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu hpe lu la sai, hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham sai, dai Madu hpe shara jaw da sai, mungga lu da sai, anhte na asak hkrun lam, hpa baw di na ta nga shaloi, tinang hkum hpe jasan jaseng mu. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw san seng ai asak hkrun lam de du shangun mayu ai. Anhte hpe san seng shangun mayu ai. Anhte gaw yubak lu ai majaw n san n seng ai. N san n seng ai re ai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang hte tsan taw ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang hte n tsan u ga, anhte hpe shachyoi shapra la sai hte maren, dai ni kaja wa Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, hkye hkrang na Madu na lu la sai nga ai, anhte na asak hkrun lam, jasan jaseng ai, tinang na asak hkrun lam hpe galoi mung, dai mungga hte jasan jaseng nga ga. Dai majaw, dai Madu a magam hta ap nawng daw jau ai ngu ai lam gaw hpa baw ta ngu shaloi, tinang hkum hpe jasan jaseng ai lam re. Tinang hkum hpe jasan jaseng ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta, dai ni anhte hkawm sa ai, shi a shaga ai nsen hpe madat nna, shi a mungga hta anhte hkawm sa ai, ndai lam gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam a matu, Karai Kasang grai ra sharawng ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang gade ram mai kaja, Karai Kasang gaw gade ram chyoi pra san seng ai wa re, Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ngu hpe, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe, Karai Kasang gaw gade ram chyoi pra san seng ai wa re ai ngu ai lam hpe, dai ni kamsham ai kashu kasha ni, anhte a asak hkrun lam, chyoi pra san seng ai lam hte, dai ni sakse madun na matu re. Sakse madun na matu. Dai majaw, shani shagu na asak hkrun lam, anhte a asak hkrun lam, san seng ra ai, chyoi pra ra ai. Dai mungga hta san seng ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a hkumhkrang, myit masin, wenyi lam yawng mahkra hta san seng ra ai. Dai ni anhte a myit masin ni, n hkru n kaja lam hpe myit chye ai, matsat shabat re lam hte anhte myit chye ai, n hkru n kaja ai magam bungli hpe anhte galoi mung sawn shapraw chye ai, ning re n san n seng ai lam ni hpe dai ni bai kau ga. Dai ni anhte hkumhkrang, n san n seng ai, matsat shabat re ai, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai mungkan lam hpe shara jaw chye ai, mungkan a lusha, mungkan a lam, n hkru n kaja ai, matsat shabat re lam ni hpe anhte hkumhkrang gaw anhte shara jaw da chye ai. Dai majaw ndai lam ni hpe mung dai ni jasan kau ga, tinang hkum hpe jasan jaseng mu nga, mungga nga hte maren, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, galoi mung dai mungga hte jasan jaseng nga ga. Dai mungga hte anhte asak hkrun lam hpe galoi mung kashin nga ga. Dai mungga hte anhte asak hkrun lam hpe galoi mung mawn sumli nga ga. Chyoi pra ai bu hpun palaw ngu ai mungga hpe galoi mung mawn sumli nga ga. Tsawra ai Hkristu a nu hpunau ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni kaw na, anhte na asak hkrun lam hta, matut shawng lam de e, n hkru n kaja ai, magam bungli, arawn alai, malu masha, myit masin, myit masa, myit jasat mahkra hpe tawn kau nna, dai Madu a myit ra ai ngu ai mungga hpe shani shagu anhte hkam la, yin la, madat mara, hkan nang hkan sa ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Ndai gaw hpa baw na matu ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam hpe jasan jaseng ai lam re. Dai majaw shani shagu Karai Kasang a mungga hpe anhte madat mara ra ai. Ndai madat mara ai lam gaw anhte a asak hkrun lam, anhte a hkum hpe e, tinang hkum hpe tinang jasan jaseng ai lam re ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte a san seng ai lam hte Karai Kasang gade ram chyoi pra san seng nga ai ngu ai hpe mungkan a sakse madun na matu re. Dai majaw, dai ni Dawi tsun ai hpa, shi yin la ai hpa, n tara ai ni a bawng ai hku hta n hkawm ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam mung, dai mungga hpe lu ai shani kaw na, n tara ai, n san n seng ai, Satan a ka-up ai, Satan a gunglau ai kata kaw na anhte pru wa na, lawt wa lu ai, kashu kasha ni tai na, san seng ai hte rau, dai ni mungkan hta Yehowa Karai Kasang, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang, anhte hpe hkye la ai Karai Kasang gaw, gade ram chyoi pra san seng ai Karai Kasang re ngu hpe, na a asak hkrun lam, nye a asak hkrun lam hte rau, dai ni sakse madun lu ai ni anhte rai ga, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw ai. Hkam la ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman u ga, dai Madu a chyeju gaw nanhte hta ya nga nga malit ga law.